husi Canberra iha misaun, aproveita lori delegasaun no mós misaun diplomátika iha Austrália hato'o sentidu kondolénsias kle'an ba família i morte ka falesimentu Doutór Francisco Guterres Lú-Olo hanesan lakon boot ida ba Timor. Ita-nia líder ida, erói boot ida ne'ebé ke fó nia vida, nia testemuña tomak ba luta ba libertasaun. Líder ida umilde, simples, ne'ebé ke kontribui tebes ba defeza de direitus umanus, Estadu de Direitu Demokrátiku, Konstituisaun, i ha'u-nia asuntus barak ne'ebé ke Prezidente Lú-Olo rai hela hanesan legadu ba rai Timor, ba povu Timor, no ema hotu-hotu ne'ebé ke nia hadomi. Hanesan aman ida, erói ida, ita hato'o ita-nia sentimentus i ita hotu hein reza atu Nai Maromak fó nafatin fatin di'ak ba Nai Prezidente Matuian, i katak nia legadu bele sai nafatin inspirasaun ba joven, ba povu Timor, liuliu ba joven sira, atu banati tuir kona espíritu, sabedoria, umildade ne'ebé ke hatudu hosi líder boot ida, erói boot hanesan Prezidente Lú-Olo.